Laithangnai horni damchi tammani jorao 24 Raimabili bai khopjak Horchandra kamio BJP tei IPFT yakarwi 11 nukhungni khorok 34 voters rok Tipra Mothani bana romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha kwcham EM Rajesh Tripura tei ADC Chongmari o batainai Dhananjay Tripura a kosongrok. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP phai yakar phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Hambai. Ang je ani dol no ang twlang thangkha BJP hiye. Aaj porjonto kono mungsa se rwmani kono mungsa kwrwi proman. Tini khwdwng tungsani wngthok, tini wokni wngthok, tini tokni wngthok, phaikha hwnkhlai phone bo khaiya, tun bo khaiya, bo simi lalainai. Tabo 4 mas kakha tabo, 8.5 mas kakha tabo, aaj porjonto tabo khwdwng tungsa porjonto simi ya. Hwnkhlai oro tongwi tama lab ba? Mungsa phaida kwrwi. Othor mogwi ang wansuk, ang nije nije wansukha, ang Bubagrani oro phaikha hwnkhlai khub hamnai. Hiya ang phaikha tini. No, total koi family phaijak? Soi family ni 19 voter. 19 voter. Tini. Bo party ni? BJP ni. Joto BJP ni. BJP. Nini bung khe? Botenjoy Tripura.